Malawi Brief. Mrs. Martha Kapeni amene ni mkazi wa malemu Lucas Kapeni amene anali guard commander afikanso kukafukufuku amene akuyendesa ngozi ya ndege. Iwowa alongosola kuti pa zinthu zimene anawayitanira kuti akatengeza amunawo anakapeza skumba komanso power bank, koma anali odabwa kuona kuti power bank sinatsweke kapena kuti kuonongeka ngati mmene mafoni ena onse amaonekera. Zambiri mu videoyi. Ndiye tinawuza kuti kodi zingathekenso kuti mwina mutioneneko kuti fuka last scene yawo kumbali ku phone yawo ya WhatsApp inali 10:10. Ndiye tinawuza zoti mwina nkutheka kuti nthawi iyi amalankhulana ndi munthu. Kodi sizingatheke kuti mwina mutioneneko nthawi imeneyi kuti kodi amalankhulana ndi ndani kapena anasiya uthenga wotani, chifukwa nthawi zambiri Kapeni amati akachoka chimene amakonda kundilankhula amakonda olankhula maonera kuti uzindiyankha mafoni, foni yako isamakhale patali izikhala pafupi. Umadziwa ndithu kuti ine ndimayenda ndi munthu wankulu, ndisija zoti mudzadzidzimuka mukungomva akuwuzani zoti kalandireni maliro ndiye udzalira utaona missed call yanga mwina ndinali ndi uthenga woti nditani ndikuuze. Ndiye nthawi zambiri foni yanga imakhala pafupi mpaka ndinafika poyipanga kuti kumbali kuti ma message oti akubwera ku inbox kwanga ndinapangaso uchene yake kuti ndizidziwa nsanga kuti toni hii ndi message yabwera ku inbox. Cholinga ndimafuna ndizidziwa nsanga kuti andipatsa uthenga, chifukwa pena amatha kungokuimbira ali njira ola amatha kungokulembera message ndikubwera koma ndikonzereni zakuti ndikuchokaponso. Nde izozo ndi zimene mafoniwo titapanga choncho talondoloza anatipangira Airtel zinatheka. Komano mu nthawi iyi yoti tifufuzeno za last scene yawo kuti amalankhula ndi ndani ndi anatuza zoti izozo tifufuza, tikafufuza tizitumiza ku polisi komweko ku CID. Ndiye kuti CID ndi amene akakupatseni chani ripoti ndi mmene ife yoti tatani titafufuzire. Ndiye kuti mukadikira mafoni ochokera ku CID tinavomera ndalama ngawo uzikomo kwambiri basi tinabwerera. Ndiye kuyambira nthawi imene yoyo sindinalandireso koina yonse ochokera ku CID kuti mwina tikamveza zokhudzana ndi mafoni. Olo nthawi imene anatiuza zoti ayi mwina tikabwereraso ku nthongwa kucha tikakapezanso mafoni aja tidzabwera tidzakuuzani sanatiuze china chilichonse kufika na tsiku la lero. Mwina ineyo ndikati ndifotokoze kumbali yanga ndi mmene tinasiyanirana ndi Kapeni Lucas ndi mmene momo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair Pepani Mike Kapeni chifukwa cha zomwe zinachitika. Mwalongosola za kuti atakuita nani munakapatsidwa skumba ndi anakuuza ni mawu onena kuti mukachisamale chifukwa inagwera zinthu zina ngati mafuta choncho. Ndimafuna kuti poti mafungo mwina munthu umatha kudziwabe kuti fungo ili likhoza kukhala la chakuti mmene mumamvera fungo limene limamvekalo kapena mmene chovalacho chimaonekera mukuganiza kuti chinali chani? Zikomo kwambiri. Chovalacho zomwe ndanena kuti chimaoneka ngati mwina chifukwa choti chinakhala ngati chakhalitsa sindikudziwa kuti anashikamo patapita nthawi itali bwanji kuchokera mmene anakatenga zinthu zija ukoko kuti mmene anachimangira, chifukwa chinali choti chinamba nkhungu ngati kuti chinali ngati chonyowa chinthu choti chikanyowa ndiye munashika pena pake kuti popanda dzuwa
ndechimamba kupanga nkhungu ndimene chimaonekera chimene chocho koma chinali choti chokhanga ndi chinali doti lokhalokha chinali cha black koma choti timakhanga ndi kuti mwina chinali muzifumbi choncho sija zoti zomwe ndanena kuti titachichapa madzi oyamba anali matope enieni sichimaoneka bwinobwino kuti black chanchani matope enieni kumbali ya fungo la uchene la mafutalo ndingane kuti nali fungo la chilendo ngati kwa ineyo chifukwa ngati kumbali ya fungo la parafini petro ndimatha kulidziwa bwinobwino komano fungo limene linali loti la chilendo zija zoti titachisiya mu stores yapanjayo timati tikakhala mwina ngati mmene muli linuyo kumene fungo limatha kumveka ndimene ndingayankhire. Zikomo kwambiri ndimafunsa zimenezi chifukwa chokuti panabwera mayi ndayiwala koma makamba zoti katundu wawo adagwera mafuta ndiye nkhani imeneyi tifuna kuti timvetsetse bwinobwino ndiye timafuna tingomvanso mbali yanu mmene mwalongosolera pa zifukwa za information inaso imene inabwera ku komiti kuno nkhani yokhudzana ndi mafuta a ndege ndiye mmene mwatilongosoleramo ndiye kuti ifenso ngati komiti titsatira tione kuti kodi mfundo imene tikhoza kupanga nayo bwanji koma ndimafuna chachiwiri nitadziwa kuti mwanena zokuti munakatenga power bank imene ilipo ngati zikomo kwambiri power bank yo ndiyoti ilipo komano anaitenga ndi mwana wanga amene ali first born wanga ndoti mene ndimaitenga power bank inali ya nyuwani anagulaso ku South Korea komwe kumene amabwera inali ndi twili ya nyuwani komano mene ndimakaitenga inali yosweka ukuku ku chajirako inali yoti yasweka chizoti timati tikaipanga chonchi imamveka zitsulo mkatimo ndi mwana wanga anayimasula kuiona mkatimo chizoti anati mwina ndikaisire kuikonzetsa komano atapita nayo kukonzetsa ndoti sinatheke. Zikomo kwambiri mwanena kuti munapeza chair funso lomaliza munapeza anthu ena anapatsidwa mafoni amene anali ophwanyika amene munawaona kuti anali ophwanyika panali mwina imodzi mwa mafoni amene munawaonawo kuti munawaonabe kuti inali mu condition yokuti ikhoza kugwira ntchito. Zikomo kwambiri ndinganene kuti ayi ndimene ndinaonera mafoniwo panalibe foni yoti tikhozona kuti ikanatogwira ntchito fuka ngati imene anatenga chimaneni inali kuti yophwanyika tachiye imangoonekako pang'ono ujeni yakuseri kava yakuseri ndimene maonekako ngati komano sinali foni yoti akhuzona kuti ikhoza kubwereranso kuti igwirenso ntchito olo imenenso anatenga siti lapkeni siti ndani inalinso foni yoti singabwererenso kafoni kamene kanadzaoneka kuti kamoyoko kanali tani kanyemba kanali kakang'ono kakang'ono ndi kamene kanaoneka kuti kanali kamoyo komano sindikudziwa ngati kanali kuti kakhoza kugwira ntchito. Chair ineyo ndiyimire pamenepo pakakhala mafunso enanso ndibwere kutsogolo ziko. Leza Kasena. Zikomo kwambiri chair mai kapeni ndi join azanga kukupepesani chifukwa chakutaya bambo ako nyumba ivani kupepesa kuchokera kwa anthu akuchokera kudedza Kasina menanena chair muja kuti tinano limodzi pemphe Ambuye kuti apitirize kukulimbitsani ndi kutonthozani komabe ndi join azanga kuti mwina ndifunseko mafunso awiri kuchokera pa zimene mwatiuza kuti mwina zitithandizira kuti tipeze
masala pakafukufuku wathu. Ngati ndinamva bwino lomwe munatero kuti munafuna mutanditsimikizira kuti pamafoni awiri amene anali nawo amunanu mutayesa kuwayimba mwana kuti onsewo samapezeka andi apa panali pa 10 June 2024 ndichoncho soma kwambiri koma WhatsApp wawo wa malemuwa ngati ndaona bwino lomwe manena kuti last scene yawo imonetsa kuti inali 10 minutes past 10 mmawa wa tsiku lomwelo se zinali choncho. Atachoka ku nyumba pakati pamene pa last scene wawo wa 10 past 10 musimu munayankhanako china chilichonse? Zikomo kwambiri monga mujandanena kuti nthawi zambiri amati akangochoka pa nyumba choncho timadziwa zoti apapa ndiye kuti sitilankhula naso after atasiyana ndi abwana ndi pamene amapeza mpata kuti ngati pali china chake choti andifotokozere amatha kundiyimbira. Komano akakhala kuti achoka ku nyumba chonchi sipamakhalanso communication ina iliyonse, koma apapa ndoti sinalandirenso foni ina iliyonse komanso sinaonepo message ina iliyonse yokhudzana ndiwo. Chabwino nkhani ya kupanga identify thupi la malemu mwanena kuti alamu anu ndi amene anapanga identify? Zikomo kwambiri ndi amene anapanga. Andi munandiwuzanso kuti mpaka lero kapena amene makayika maliro munakayika alakuza kuti musaone nkhope koma simunalandire medical report iliyonse yolongosola kuti anavulala bwanji kuti anene kuti musaone nkhope. Kuphatikiza ndi achimwene awo alamu anu sanapatsidwe report iliyonse mpaka munayika maliro? Zikomo kwambiri zinali choncho ndithu sitinalandire medical report ina iliyonse ndipo ifenso tinalodzifunsa kufunsana kuti ine ndimakhulupirira kuti mwina ngozi ina iliyonse ikachitika pamabwera medical report anthu kufotokozerani kuti munthu wanu anavulala motere kuti afike poluza moyo, ndipo zimenezozo timakhulupirira kuti ndi mmene zimachitikira. Koma tinadabwa kuti ife mpaka tinakayika maliro mwina timayembekeza kuti kapena mwina tikachoka kuku kapena ndi pamene atadzatiuze, koma mpaka kufika siku la lero sitinalandire medical report ina iliyonse. Zikomo. Anthu amene abwera kumbuyo anzanu mwina muna ndi mwayi womvetsera kapena mwana ndifunse kwa inu nokha chabwino amanena kuti inalipo nthawi imene kudachitika autopsy report andi akubanja aliyonse adafunsidwa lakhalepo kapena akuntchito tamanayimirira popanga autopsy report andi malingana ndi commission of inquiry yambuyomu nkhale BFU inalongosola bwino kuti mabanja onse anapanga nawo autopsy kupatula banja la sindizoti banja lanu munapanga nawo za autopsy report? Apo pomwe nafunso imene angandiyankhe ndalamo angandiyankhire ndiwo komano ine apopo sindingakwanitse kuyankha. Kusenza kuti kubanja kwanu simunapanga nawo nkhani ndi report kangatiya napanga ndi report limene malingasira tapanga ndi the Lapken family okay sinapanga nawo autopsy report koma apapa tikupanga kuti inunso banja lanu akapheni simunapanga nawo participate ndi simu zachonse za kuti kunapangidwa kafukufuku wa autopsy report? Zomwe ndanena kuti mwina kumbali ngati imeneyoyo alamu anga ndi amene amaziyendetsa. Sindoti mupanga advice bwanji futi mwina funso lamene kwankhanda alamu anu omene aneneramu koma paja pa off paja sanatenge nawo off. Zona panopa kucheza ndi amayi Martha Kapeni ndezikhala zovuta kuti ena osanandire masamani ngati pale mafunso ena amene akufunikira ndikuti tizakambirana kuti ena azabwera. Chabwino mwina pomaliza chair pa nkhani imene ya autopsy ndi ma report ena amene achitika mbuyomu
ena anabwera kuti munayitanidwako kupatsani maripoti amene makafikira ya BFU ndi ya inquiry. Munafunsako nkhani kuzana ndi ma medical report andi munayankhidwa kuti chani ngati munayitanidwa nawo? Ngati ku inquiry ndoti ngati nthawi imeneyo tisaname mitu yathu inali kuti mudziwabe ndi nthawi imene chenakha ngati ndiyo yandikana kwambiri kumbali ngati imeneyoyo sitinafunseko ndiyankhe choncho. Mukhoza kufuna kuti report limene kapena ngati komiti kuthandizeni nkhani ya medical report kapena autopsy report ya malemu amnanu kuti tidziwe kuti zinakhala bwanji, anafa motani kapena anavulala motani? Chimene ifeyo timafuna kungodziwa kuti kodi anavulala motani kuti afike poluza moyo. Chimene timafuna tingodziwa chimenecho, ndipo anali mu condition yotani kuti kufika poti kutuza zoti tisaone nkhope ndipo anthu akangofikira kumanda. Timafuna tingodziwa chimenecho kuti chinachitika ndi chani ndipo anavulala motani. Ndi chimene timafuna kutidziwa. Chabwino chair mwina kuchokera kudedza kasina panopa timene pamenepo mwina just to note chair kuti nkhani ya Airtel ndi TNM kuti iwo sadafusa sanande report mpana pano mwina as a committee we might want to take a route of subpoenaing Airtel and TNM mwina kuti we can have that kind of information. Chair dedza kasina submit. Do akasangaza? Zikomo kwambiri chair. Poyambirira ndi joineso azanga amene apereka mauthenga opepesa ku banja la Akapheni chifukwa cha imfa ya ngozi imene inagwa ku banja kwanu. Ineyo ndili ndi mafunso awiri. Funso loyambirira ndilakuti mutatenga search warrant imene munakatenga ku court ka ku polisi kuti mufufuze za mafoni amalemu Akapheni. Simunafunsenso kuti mufufuze kuti kodino mafoni amenewa angakhale kuti ali kuti location yake? Izozonso ndizoti tinafuna kuti tidziwe ndiponso tinafotokoza komano ndizomwe ndanena kale kuti chimene anatuza ife ngati ku CID anatuza zoti abwereraso kuti akafufuze kuti mwina kapena khuzoka apezaso. Uku ku Airtel anangotuza zoti tifufuze, tikafufuza zomwe tizipezezo tizitumiza ku CID polisi. Apo CID ndi amene akakuitaneni kuti akakuuzeni zomwe tapeza. Chabwino funso lachiwiri, inuyo ngati kubanja mwina mumakhala ndi mafunso pa za mmene ngozi inachitikira. Pali malipoti ngati ripoti ya BFU imanena kuti ngozi inachitika chifukwa cha nyengo imene inali mu Chikangawa. Sindidziwa ngati kuti muli ndi mafunso amene mwina mungatipatsa ifeyo ngati komiti kuti tithandizire pakafukufuku amene tikupanga pano. Zikomo kwambiri. Ifeyo mwina chimene timafuna kwambiri nzona kuti inde ngozi imachitika komanso ngati kuno kwathu ku Malawi mwina tikhozona kuti ndikoyamba kuchitika ngozi ya ndege. Komano chimene ifeyo timangofuna kuti mwina tingodziwa ngati ifeyo akubanja timangofuna tingodziwa kuti kodi ngozi inachitika motani. Ife tibe ripoti ina iliyonse yosonyeza zoti kodi kapena sitinandepo uthenga ina iliyonse kuti ngozi inate ayi. Koma ifeyo timangofuna tingodziwa kuti kodi zinali bwanji kuti ndege ifike poti yagwa. Kodi weather inali bwanji kuti zifike pa condition imeneyo. Chimene ifeyo timafuna tingodziwa ndi chimenecho ngati akubanja. Pamene a BFU amene anafufuza za ndege za ngozi imene amapereka ripoti yawo timamva kukhala ngati kuti anayitanitsa mabanja onse amene anakhudzidwa
nkukapereka ripoti limeneli. Inuyo simunayitanidwe nawo? Zikomo kwambiri. Anatitana tinapitadi ku Segreg Hotel ndoti anatifotokozera zina ndi zina kumabe ngati mafunso enawo ndoti be amene amafunsidwa zichazoti siti samatiyankhabe moti mogwira mtima bwinobwino ndi ngati zina amatha kumana kuti izi zisofe sitikudziwa kuti zimachitika ifa chani komano ngati mafunso ena ndi ena tisaname tinalibe ndi mafunso mene timatuluka mene omwe kuti okay basi tinangozisiya kuti ache bwino ndipo tinavomereza. Chair, mafunso anga ndi amene. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Naneso ndijoyina ndi anzanga kupereka chipepeso ndi imfa imene yachitika yokhuza amuna anu ndi anthu ena onse amene anamwalira mndege muno. Kuchokera ku Mulanje North tikupepesa kwambiri. Ine funso langa ndiloti poti amuna anu anali amene amayang'anira chitetezo cha malemu Dr. Chilima ngati guard commander amene ndithu amakhala kuti chitetezo chawo amakhala kuti amachiyang'anira. Lipo siku kapena masiku ena amene anatha kukamba ndi inuyo mwina nkhawa zawo zokhuza ndi ntchito yawo yoteteza malemu Chilima? Zikomo kwambiri. Ndinganene kuti mwina kumbali yoti imene amafotokoza ndizomwe ndanena kale kuti nthawi zambiri amakondo ndi uzamaonena kuti muziyankha mafoni chifukwa choti ndimayenda ndi munthu wamkulu ndi chimene angakumane nacho abwana mwembekeze kuti inenso ndikuchikhoza kumana ndi ndikhoza kundipanga affect ndi izozo chimene amatichenjeza kwambiri amakonda kulankhula choncho. Ndinganene choncho. Zikomo kwambiri. Aliposa wina ngade? Oh, okay. We planta malabada ndilande nyambadwe. Zikomo kwambiri Chair, ine ndi Ismail Nkumba, MP wa Blantyre City ndilande malabada nyambadwe constituency. Poyamba ndipepese pa chipinjo chomwe makumana nacho Mulungu akufungatireni. Ndimafuna ndiziwebe kuti mene amafotokoza kuti moyo wawo makhala wa chiopsezo. Akamafotokoza chonchi amakamba chifukwa kuti amayenda ndi munthu wandale okapena kuti panali chiopsezo china chake chomwe iwo anachiona. Funso lachiwiri mafuna ndidziwe kuti kodi anagwira ntchito ndi vice president nthawi ilali bwanji, poti vice president amazona ndi apolisi ambiri anasankha bwanji amuna anu kuti aziyenda nawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ngati kumbali ya chiopsezoyo ndoti okay funso lampanda ndaliwala sindodziwa munati mene mutafotokoza kuti amathokozani kuti phone yanu izikhala pafupi chifukwa amayenda ndi munthu wamkulu. Ankhani imeneyi anayamba akuyikamba kuyambira liti? Amayikamba chifukwa kuti akuyenda ndi munthu wandale okapena panali period ina yake yomwe amaona kuti moyo wawo uli pa chiopsezo. Zikomo. Okay, zikomo kwambiri. Ndinganene kuti iwo suti mwina amafotokoza zimenezi potengera kuti amayenda ndi munthu wamkulu komanso ndizoti wandale ndebe amadziwabe kuti nthawi lero sichina chake chikhoza kutani kuchitika potengera madziwa ndale ndingankhe choncho.
lachiwiri chenali kuti anagwira ntchito ndi vice president panthawi ali bwanji komanso kuti iwo asankhidwe kuti aziyenda ndi vice president anasankhidwa mu njira yotani, anawasankha iwo chifukwa chani? Ziko kwambiri. Vice president anaenda nawo ndithu kwa nthawi yayitali. Ndinganena kuti koyamba kwenikweni inali 2014 anapita kumene ku 2014 kwa vice president ndizoti anachita kuwapanga interview aino ake enieni a vice president. Nthawi imene atapereka ripoti kuti ndikufuna, nthawi imene anali ngati twice kwa ziti Gulo, Mr. Gulo ndi amene anali ngati guard commander nthawi imeneyo, iwo anali twice. Ndi anaenda nawo 2014 kudzafika titafika ma elections a ziti 2019. Nthawi manager tinasiyana, ife tinadzapita ukafukuleko kenaka atadzawina solendowo ndi mmene tsopano amadzatengano kachiwiri tsopano ngati guard commander. Komano uthenga umenewo umachokera ku polisi kwathu, pochokera ku office ya vice president kupita ku polisi, ndi apolisi ndi amene anachuza ngati Akapheni, Mr. Akapheni. Zikomo kwambiri. Lilongwe Mudi kinako Chair Unzozi Mvai. Zikomo kwambiri Chair. Inenso ndi wa joina nzanga kuchokera ku Lilongwe Mude, anthu onse aku Lilongwe Mude auti pepani kwambiri chifukwa cha zimene zidachitika, tidaluza munthu wamkulu komanso msilikali ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Pepani kwambiri. Mu kulankhula kwanu mayi zikuoneka kunena kuti mudali ngati timu wonse ogwira ntchito kwa vice president mmadziwana, ndipo mwakhala ngati timu. Matiuza onena kuti mmafunanso kwayimbira amayi Chimaneni kenakonso nawonso amafuna kuyimbireni. Ndi mwalankhula mawu amene mwina atithandizirenso kafukufuku kwambiri. Mwanena kunena kuti mawu anu mukukalandira mafoni. Mwanena kunena kuti kafoni kamene kamaoneka kamoyo kanali ka Dani Kanyemba. Ndi akazi awo anabwera anatiuza onena kuti adaya wayimbira foniyo kumadzulo tsiku limenelo idayitana koma kenako sidayitane. Ndi ndimafuna ndikuthokozeni kuti mwanenako mawu amenewo amene atithandizire kuyang'ana zina ndi zina. Koma funso langa ndi nkhani ya ntchito ya munanu adali guard commander ngati wachitetezo. Akamabwera ku nyumba amatenga mfuti imene amayenda nayo. Ndikukhulupirira kuti guard commander amayenda ndi mfuti ngati wachitetezo wa vice president. Sindiudziwa ngati amatenga mfuti akamabwera ku nyumba. Zikomo kwambiri. Amatenga. Ndiye kuti so tsiku ili akupita ku ntchito anayitenganso futi. Zikomo kwambiri. Tsiku limeneli ndinganene kuti mmene amabwera ku nyumba sanabwere ndi futi. Komano sindikudziwa kuti ku office anaenda motani. Koma mmene amabwera mu tsiku akuchoka ku South Korea, tsiku ilili sanabwere ndi futi. Anaenda upanda futi. Zikumveka kwambiri chifukwa choti sangaloledwe otenga futi upita ku South Korea nkubwerako, ndipo zimenezo nzomveka kwambiri. Zikomo kwambiri mayi. Mwina funso limeneli lidzafunsidwanso kutsogolo kuno kuti tidzadziwe amene kuti protocol yawo imayenda bwanji akamakwera ndege, kodi amatenga mfuti kapena imapita pa galimoto akayitengera komweko. So izozo tidzafunsa kutsogolo kuno kwa akupolisi chifukwa timafuna tidziwe kuti kodi pakatundu pawopo ndikudziwa kuti sangakupatsireni kuti ayi futi yamunanu ndi chifukwa choti idali yakuntchito, komabe timafuna tidziwe kuti kodi akuyang'ana katundu wawoyo futi yawoyo adayipeza aponso. Koma Chair ndimafuna ndingopanga comment nkhani ya autopsy report.
zikuonetsa kuti maripotiwa akutiuza kuti adachita ma-autopsy report koma kukhala ngati ambiri sadapatsidwe ma-autopsy report. Nde mwina tidzafunsa madokotalawo kuti adzatipatsire komanso kuti tidziwe bwinobwino nkhani ya ma-autopsy report wakuti adayenda bwanji. Chair, it was just a comment. Zikoma kwambiri. Momwe paja tinafotokoza kuti phase yomalizira izakhala search and rescue kumene matupiwa tizafufuze bwinobwino kuti matupiwa anapangidwa hando bwanji. So tipitirize ndi mafunso athu. Zikoma kwambiri Chair. Potipatsiranso ife anthu akuncheudzo zimvaye kuti tiyafunse mafunso Mai Kapeni. Poyamba tikupepeseni Mai Kapeni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Mumve ndithu kupepesa kuchokera kwa anthu akuncheudzo zimvaye. Kwanga kwambiri mangofuna ndifunse kuti chimwalilireni bambowa moyo wanu kuyenda bwanji. Nanga nkhani ya ma benefits pension ndi zina zotero zimene zimenereka kuperekedwa munalandira. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Moyo ndinganene kuti bekuchoka nzibambo pakhomo chimakhala chinthu chovuta. Moyo umatha kusintha. Moyo umakhala ovuta ndithu koma tinachivomereza. Kumbali ya ma benefits ndoti ndefika chiwete tinalandira. Pension anatipatsa. Compensation iso tinalandira. Zikoma kwambiri. Compensation imene munalandira kuchokera ku Malawi Defense Force kapena mwina tafotokozani bwino kuti munalandira kuchokera kuti. Zikoma. Ndikhulupirira kuti compensation imeneyi inachokera ku City Police chifukwa choti ndikumene amagwira ntchito. Zikoma kwambiri. Zikoma Chair. Zomba Thondwe. Zikoma kwambiri Chair. Ine ndi yambeso ndikupepesa mene yapepesera nzanga kuti munaluza munanu komanso mbali nayo munaluza mwana pepani kwambiri. Chair, nimafuna kuti mwina for clarity nanga si Mai Kapeni ayankhulapo nkhani ya mmene anaonera zinthu za anzawo kupatulapo power bank. Nimafuna ngoti pasa chithunzithunzi kuti mukayerekezera chifukwa kuti anzanu atabwera ananena kuti mmene anaonera mafoni awo analosweka modabwitsa. Ena anambeka chitsanzo kuti zimachita kuoneka ngati anayika mu mtondo ndikumaswa mmene analipasa chithunzithunzi. Ena ndingoti ambiri akunepereka chithunzithunzi chomwecho. Then ndimafuna muyerekezere mmene munaonera mafoniwo ndi mmene inalili power bank kuti tingasiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Komanso amene anenera anzanga kunabwera anzandu posachedwa apa anaperekaso chithunzithunzi kuti kafunika kang'onoka anakana kukatenga chifukwa choti kanali kuti kaonongeka kasweka. Sikanakathekaso kuchaja kanali kuti kaonongeka kwambiri. Ndiye munapereka ngati umboni oti bolako kameneka kakang'onoka. Ndimangofuna kuti komiti ikhale ndi clear point nanga sitikufuna kuti pamene pakhala ngati pakusokonekera tipapange clear kuti Amalawi akhale ndi chithunzithunzi chofanana. Ndiye timafuna kuti ndisiyanitsira kuti mmene nalili power bank kuyekeza ndi mafoniwa komanso mwina kafoni kameneka mungazisiyanitse bwanji kuonongeka kwake. Zikoma kwambiri Chair. Zikoma kwambiri. Kafoni kakang'onoka kunjaku kamaoneka kabwinobwino sindikudziwa zamkati monga mmene nanenera poyamba pacha kuti kunjaku cover ya kunjaku imaoneka bwinobwino komano kuyatsa simaonesa kalikonse. Ndiye sindikudziwa mkati mukuti kodi munali motani. Koma kumbali ya mafoni mukuti phone kapena power bank
power bank apopo ndimayankha funso limene amanena za kafoni kakang'ono ka kanyemba. Komano power bank ndoti kwinaku inali yabwinobwino ndithu, komano inawonongeka kochajirako kunakhala ngati kuti kuphwanyika kwenikweni kucha kuphwanyike zoti timati tikayapanga chonchi mmamveka tizitsulo mkatimo kuti tikuyenda moti atamasula anapeza kuti kopanga kochajirako kwaphwanyika zija zoti atapitanso kokonzetsa okonzayo sanakwanitsenso kuyikonza. Zikoma kwambiri. Chapanja cha power bank chinali bwinobwino chikava chakechi Cover yake inali yabwinobwino. mmene amayesa kafoni kakang'onoka amayesa ndiyeni yakewo kapena munangozidwa munali pompo chabe kapena munali limodzi tinkokhala ndi chithunzithunzi? Ndoti atalandira chifukwa nthawi anapitako ndi kangati anali ankulu wake ngati si brother wake atatenga foni anayetsa anayesera kuti muna kuyasa kanali ka keypad choncha kukayasa sikamapanga oni. Yapanepo ndakumva ndi bwino kwambiri. Ndimafuna mungotitsimikizira kuti munalipo kapena munangomva kwa amene mukunenawo. Just that clarity. Ndinalipo. Zikoma kwambiri che.